mātou te mā, mātou whātai nei tū. Wanoa mawalunga le tua. Whai o tū lai luma. Aro auna e meserunu lotu. Mātou sauni e whaalongo lo upu whaawina lo mātou te mā. A mata mea oe whetalai oe lo mātou wali. Le nei tai ao lo mātou te mā. A uma nei launga ua nei a te mātou. Alvi inga e whafo i atu i ati oi. Ono suafo Yesu. Amene ma mene. Whaatai tatu o lala mai lalo. O lea maua le tātou whaamalosi le nei tai au. Jeremia mta upas fulmal fitu. Jeremiah 17. Jeremia mta upas fulmal fitu. Amato tātou whaitau mai le whaiupoe. Fitu malvalu. Isaiah, Jeremiah, amen. Alua na whaiupoe tātou whaitau mai nei tai au. A whaiu maua se amen. Ia. Amen. Olea maua le tātou au tū palupu whaamalosi le nei tai au. Le tusi masani tātou tau loto ai. Salamo mo mua. Amen. Salamo mo mua. Am uia le tangata le savali lea. Amen. Al whai upulo na tolu. Al whai wa maua. Whai upulo na tolu. O ia lava, o ia foi ia. O ia foi e whaapei la au wa tutoi tawhatafa ane le vaitafe. O ia foi e whaapei la au e toto ane tawhatafa o le vaitafe. Amen. E whai mai o mia ngaftel no ai. Le la au le toto tawhatafa i vaitafe. Whai mai o na aea e so solo. Amen. O le tāua al whale nei, o le whaavai. Amen. O le tāua o le mea o le tū ai, ma losi e le whale le tātou tapuai ai, ono le whaavai. A whai mai le whai salamo tā vita, whaapei o le la au, e tato ane tawhatafe o le vaitafe. O le fasili, o le ale malosi anga wa mawhai ai o le tū le la au, ono le a. Amen. The roots. O le a la, ngā luanga le a. Nā te suea, le mea ai, e ola ai, le la, e fua mai ai, le la au. Amen. The roots, look for minerals. E sa ili, e le a le mea, e whawhanga i le la au lea, e mā losi mai la au lea, a wā o mai whangita, a o mai puapuanga, a o mai matangi, a o mai awha, e le mawhai o nā alu i lalo. Amen. O le malosianga o lea. O le malosianga o lea. A whai e whai sau tū wha malosi mo i tātou le nei tai au. O le tāua o le a. Amen. O le tāua i a ngā luenga le a e whai le la au. Amen. The importance of the root that keep that tree up. Amen. O le tāua o le a. O le fesili o ile alea.
Alia. O le upo lea tua. Le fai mai el fai salamo tavita. Fai mai fa apei o le la au e toto ane tafa o le vai tafe. Amen. Ta ua lea. Ta ua o lo wa lo tangata i le upo lea tua. Amen. Root yourself on the word of God. Kon wa me ka ua ngai fai mai el fai salamo ngai fai upo tolu. Mai mo mua e fua mai ona fua I lo nava tau. Amen. E fua mai lo na fua I o lava tau. Amen. Ele fa kali se yo mai le si fuaka o nga fua lea le ai. E fua ale la au lea. E malosi la au lea. E kupu ma fua la au lea. E ngau e tangata aisia. Ono le upo le tua. Ma walo tangata. E fai tau le upo le tua. Le tele tato fa longo tato te mafa le nganga. I leo sa ma leo sa fa mea. Ailea. Aile upu. O tato iei teimi whaingata. Amen. Ele mawhaia lau malosi. Ona tato mawhaia e te inga le ta mawhaia le lio nei laulangi. Kasi al malasi anga keu sianga le upu lea. Amen. Amen. Fai meila e maua. E fua oi. Pe snow le mea. E okua kangaka I lumo lola au. O lai maa ngaia mea o fua. Amen. O lai nau atu tangata he. E sel maa ngai o lo langa o silata maa. E sel maa ngai o lo langa o silati na. E sel maa ngai o lo langa o lata lavou. Ai sea, o lai fua. Amen. O lai fua. E kaunga fua le upu lea. Le kako whalongo ai lea sa, ma lea sa. Amen. So skangaka e le ai. E ke vai e kua. E vai ya. Hiu anga halu ilalo. Amen. E kan ngoa ya, e kan ngoa whapea. Wa vai alo kingo. Amen. Amen. Whapengale la au. Ke vai la au vole lua maka. Onga walu whapea. Ku whapea. Aisia. Wale se mea ai. Amen. Wale whalango lea. Amen. Whapengai tatou. Whapengai tangata keu siano. Amen. E mafua e malosi. E mafua e fua mai. Onga le upu lea. Le fai mai ilka tianga. Mta upu e lima. Fai upu e. E lua. Kanua aia. Fua le nganga. E fia fua le nganga. Eiva fua le nganga. Amen. Vai fua le nganga. Kele yo fua kaunga. Fua mai a te tatou. Amen. O isi ka kou kele le lofa. Amen. O isi ka kou kele lolioli. O le file mu. O le ongsai. Le manga yo fua dio. E kaunga fua le tangata. E maua. Le upu le tua. Amen. Amen. O tangata e maua. Fataua le upu le tua. Ea. E fua ia. Le kako ia kemi o sama. Amen. Kako va aia kul ma ngai ole fua le pea. Ma ngai ole fua le apu. Ma ngai ole fua le moli. A saula o kemi saua ki munga. Saua ile snow. Ea. Le ima se fua ko va aia. Amen. Amen. A fua fale nganga. Ea. E pole ale angi mai o makangi. Pole ale saua le snow. Pole ale saua le uso. Fai oi. Le ai. E fua ale o sai ate oi. Ai sea. O le maua lo tangata. Ile upu o le tua. Amen. O le ale fai me o tangata ia ate oi. Amen. O le ale maua lo tangata. Ile upu o le tua. O le akili a inga fua oi. Pau alo mea. Keep on praising me. Amen. Amen. Ke loa, ke le kupu. E no kon fai. E koe kali a kutganga lea. A kupu a oe. Pai fai tau le upu a le tua. Le fai mei fai salamo. Lua. Ka ua. Ole a. Ea. Fai mai. E le to ulu ai o fo iona. Lau. Amen. Mo mua fai mai e fua ke le mai. Lua, fai mai. E le ko ulu fo ionga lau. Weva aise la au. E me maka mai a. I le fall, winter,
spring, but summer. Where I say la ufa benga. Young people, ever seen a tree like that? They're so green from the fall, the winter, the spring, and the summer. Kile vai ai. Amen. Kile lo benga vai ai. Akilo. E mo e kongo le midway. Amen. E mo e kongo midway ko ngala aunga. Amen. Pole ale fai me o tangata o tato e kale sia. Pole ale fai me o oil. Amen. Kelea ele ke lauleleia. Sa walu iluma wolima se fulu o kausanga. Ngale kosi a kwa I, kosi o ka I. Ho! Ola e manga ial me maka. Amen. Ele manga o fie. Ele vai o fie. Ngale fa kusa fai salamo tavita. Ea. E me maka longa lau. Amen. Amen. Vai lá, uma kusama. Ola le si for sawe. Uma kusama saulea. Saule for vai aku lau. Wa makanga langu mu his. Langu moli is. Uma loanga langu moli lang mumu. Mangolo saulo savili. Aves. Amen. E kala Yesu. Lenga usu angei lau. Amen. I am the vine and you are the. Ola me fai la le mango. Mala aule mango. Fai mai ea. E kipi ese. Ai la foi via. La fole afi. Amen. Ai la ele makongo fio menga. Au ke Lord, ka koe ka lesia. Kwa kelea. Ola au. Kwa lau siusia. E me maka. Oe vai. Fafeka koilo, alia, alis kako la aula, le la ko la alia, lo alu Auburn, amen. O nga keloi, sole, ola la unga lupo le kua, I kongo midway, ola fa longo fa na le tua, I kongo midway, amen. O nga kako loi, le kupu. Ole a inga le tua. Ele kupu ang ngumela le ai. Ele nga yoi le tua ngumela. Amen. Nga yoi le tua. Le tasio loto. Tasio fatu. Ai onga tutonu ai le lofa. Amen. Ya mal memon muli. Ai foi mai ele. Foi salamo. Foi mai ea. E manu ia foi. Mea ngatea. Faia. O ka se mangia. O ka ngaka. E mawaa. Ile upu le tua fai mai. E mangu ia foi. Me ngate faia. Me ke savali ai. Upu e tautala ai. Me ke va ai. E me ke va ai. Kalavou. Me ke va ai. Young people. Me ke va ai. Ke mangu ia ai. Amen. That's what the book of Psalms says. Me ke va ai. Amen. So se mea a mawalo tangata le upo le kua. O mea ke faia. E manguia. Le ngalo e haule. Lai lunga le Facebook. Este me ova ai. Le talo le. Lisia uauna I lunga ya te I mau matingala inga. O le maaso le fai poponga. O ka kalo la le. Ale loia. Sa fai lunga mau. Fai mai, le tua. Ai se la fupovi. Fa manuia ai. Amen. Ai se la fanua. Fa manuia ai. Amen. Ai la fanau. Fa manuia ai. Fa manuia me tango yo la lima. Me palu ai flau ai palu ai yo la lima. Keloa. E o mai le asongi. O la ko punga nga kalo ko o maloko. Amen. Vai, o ka ua lo mawa. Le upo le tua. Amen. Amen. Po le a me ka faia. Pe ke la kiki. Pe a e si ia le tua o ilunga. Amen. Amen. O ka ua o lo mawa. I le upo le tua. Amen. Amen. A faila we saule nei tae. E ke manga o mia. E koe wha malosi. Makakalo au le tua. Koe whama waa lo tangata I le tua. O lo tae aole nei. This is your morning. Young people, if you want to be rooted in the Word of God, this is your moment to come up and say, God, here am I. Mold me. Make me. In Jesus' name. Amen and amen. Le tua lo mātou tama. O mana whaia ngā ruenga lau o ona.
Le tuanga ngai o atu lo nga pa ia. So swani loto. O en fa longo le nei taia. Ono swafo Yesu. Amen, amen.